Mu nyuma y'ihiganwa ryitabwe n'imikangara ingana n'198 bavuye mu ntara zose z'igihugu mu bwoko bwose kandi bari mu bitsina vyose, abashika 87 gusa nibo bashoboye kumenya ikibazo kibaha uburenganzira bwo kwinjira muri ISCAM. Rero nkuko bagiye bahamagagwa abo bamenye, abashika 8 gusa muri abo 87 niba ari abakobwa. Muri iyo mikangara 87, uwuze ubwa mbere aturuka muri meri ya Bujumbura, uwo nawe akaba ari Keri Nkuru Nziza, yarose amanota 82.5%. Keri Nkuru Nziza asanzwe ari n'umuhungu w'umukuru w'igihugu c'u Burundi, avuga yuko ahejeje gushikira ikintu yipfucije kuva akiri umwana, agashima yuko ihiganwa ryabaye ku mugaragaro. Naryohewe rwose kuko umuntu yashitse ku ntumbero kuco yari yifuza kuva akiri muto kandi yiyumvira. Umuntu wese acifuje gushika ku ntumbero yiwe ategerezwa kuryoherwa, nkuko mubibona ndaryohewe rwose. Byose byaba ku mugaragaro, hama ibibazo nkuko mubizi, ikibazo ntikigera coroha kuko umwe wese aba akeneye kuba uwa mbere, mugabo bivana n'ingene umuntu wese aba yiteguye. Kumburekere ko hari umwana w'umukuru w'igihugu boba baramucishijemo, nico gituma yabaye uwa mbere. Umukuru w'igihugu n'umukuru w'igihugu nivyo ukwiye ukwiwe, nanje nukwanje niko negura ubuzima bwanje, bijya n'ivyo yarondeye nanje niko nondera ivyanje, nje gukorera igihugu. Muri iyo mikangara 87 abahutu n'abatutsi barangana, ni 43 b'abahutu na 43 b'abatutsi, umwe asigaye akaba ari umutwa, uwo nawe akaba ahamagarira abatoyi biwe b'abatwa guhora bitaba amahiganwa nk'ayo. Numva nezerewe cyane rwose kubona ndi umutwa nshoboye kubamwo ngaha muri izi ntwazangabo z'igihugu cy'u Burundi, kandi numva notera intege n'abandi batwa bagenzanje baba bakiri inyuma yuko boshobora kuza mu izi ntwazangabo z'igihugu cyacu. Eka n'imikangara itarose amahirwe yo kuja mu ishure rya ISCAM ntibidodomba, bavuga yuko ibibazo vyabaye ku mugaragaro, ariko bamwe bamwe bakavuga yuko batari barose amakuru akwiye na cane cane kuvyerekeranye n'ibibazo vy'inguvu. Donc navuye mu ntara ya Cibitoke, hanyuma vraiment ikintu nyamukuru catumye ntashobora kubamwo nuko naje ntafise ama information akwiriye, ukamenya ama pompage muzokora mu minota, ama abdo muzokora. Hanyuma ikindi naco vraiment nta kintu co kuvuga ngo haba harabaye kamwana wa mama. Urongoye ISCAM avuga yuko intara zose ziserukiwe. Hanyuma muri abo bose 87, intara uko ari 17 zirafisemwo umuntu, nta nimwe idafisemwo umuntu yinjiye. Tumenyeshe yuko muri iyo mikangara 87 intara zibiri Bururi na Bujumbura meri arizo zifise ibitigiri bisumba izindi, kuko imwe imwe ifise 88.